Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon, tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Naiwawa a prinsesa. Iti laksid, ti kinasingpet ni Ari Norlan o Bing. Nabalkot iti liday ti pagarian na. Tatiga po na, agmay-may salaangan ti Ari nga agbibiyag. Pinatay tinarungsot a bruha ti asawa na Arena. Kat inlibas pa'y daytoy ti kakaisuna nga anak da a prinsesa. Malaksid iti nasiglat a soldado at alken ti Ari. Dagiti laangan agindeg iti pagarian, ti kakaisuna, aliw-liwa, ti Ari. Iti maysa nga aldaw, kat. Pinayaban na kano, madaydayaw nga Ari Norlan. Soldado, kalpasan ti 20 atawan, manipod pinatay tinarungsot a bruha day di asawak Arena. Ken napukaw ti maladaga payla idi nga anak mi a prinsesa. Panagkunak, ket awanen tinamnama a makitak pay ti anak ko. Madaydayaw nga Ari. Agsalogan ti pigsak. May salaangan ti arapaap ko. Makitak ko ti anak ko. Sakbay nga ipulang ko ti bulod ko abiyag. Anya ti kayat mo nga ramidak, madaydayaw nga Ari. Numabalin ko ma. Ikagumaan nyo lata sa pulan ti anak ko. Pakamuak dagiti kakadwak a soldado, madaydayaw nga Ari. Ikagumaan mi atong palan ti arapaapyo. Kaungat da ka di? Di mat imbag aken ka asaan ka nga umad-adayo dito'y balay. Nanang, Napaggad para ken ka, Analisa. apay ngamin. Imbagak maten ken ka. Naispal ka laeng manipod iti may sa abruha. Idi maladaga ka pailaeng. Nanang, Ken iso adito'y tinagnaed anta. Tapno mayadayo ka iti peggad. Tano masarakan na kadayjay abruha. Amangan noan niya pa'y ti aramiden na ken ka. Kas kanyak, magagaran ni Ari Norlan, amakasarang iti anak na. Sa dinungatan, ti ayan ti prinsesa. Asinungata, ti nakaalaken kwa na, iti nang ibatyak iti. Apay, asaan nakabaalan ti pan nakabalin ko. Asapulan ti ayan ti prinsesa. 20 na taon ti napalabas. Manipod idi. Isu asigurado abalasang itan ti prinsesa. Nga maging gayta. Tiyakpay laam mo ti ayan na. Ngamjak itulok, amaunaan nak ti Ari makasapol iti prinsesa. Aramidak ti amin, tapno siyak, ti makauna makasara kenkwana. Ti pulseras mo, Analisa. Di mo ukuksutan, ah. sipod na anak iti puot, nanang. Di mon kayat nga ikatakday ti apolseras. Iso nga amok ang napatagday to eh. Agyaman na takas ti kapanunutam, anak ko. Sa dino ti papananta? Nahustuan kan iti tawan. Nujak agbidot. Amok no asino dagiti pudpud no adat akkel mo. Anya? Ijay ti papananta ita, anak ko. Ngamnasken nga aganad ta. Tamangan numarik nakit di dayjay abruha ti kaadam. Marikrik nak ti presensya dayjay a bruha. Ama. Kumusta ka, Ari Norlan?
Kunaktumet ngamin asika, bruha. Agpakita ka. Sa dino ti ayan mo. Sana magpakita ka, Ari Norlan. Kaputaan mo, nga dakan ka di igam, amabalin na makabarmag kanya. 20 atawanan tinapalabas, bruha. Sa dino ti ayan ti anak ko. Di mon makita pa iti anak mo, Ari Norlan. Saan napulos? Awanan ti bruha. Diyakon mangagtitimag na. Kalpasan ti 20 atawan. Nagparik namanen kanyak. Ipasimudaag ka di daytoy. Asibibiyag pa'y ti anak ko a prinsesa. Kuna ti bruha adjakon makita pa'y. Iso na laeng. Tano talaga adyak kuman makita pa'y ti prinsesa. Saan kuman na nagparik na kanyak dayjay a bruha. Iso nga mok. At dapay namnama a makita ti anak ko. Marikrik-nak, nga day di asidag ti palasyo ti prinsesa. Sana mabalin ngagkita dagiti agama. Diyak itulok ngagkita da. Sigurado a pumigsa ti kumpiyansa ti Ari. Lumakita na ti anak na. Isungay damat lang. Nas ka na dumarupak kiji palasyo. Agtignay akon, sakbay, amaladaw ti amin. Sigurado ka kaditi bagbagam, Nana Antonia? Patyan ako, Maliandro. Nasken a makita ti Ari ti kaduak a balasang. Gaputa iso ti naiwawa a prinsesa. Nana Antonia? Saan tayo kuman nga agtaktakpay, Leandro Barok? Marikrik na kun tiya asidag tinangisit apan nakabalin ti bruha. Anya? Nasken nga agkitan dagiti agama. Tano saan? Sigurado nga dadakas a mapasamak. Timbarok ti bruha! Ti bruha! Leandro, saan tan ngagtaktak? Pangaasim Barok. Kuyugan na kamin iti ayan ti Ari. Sanda ka malakdan da kayo a soldado? Aglisi kayo iti dalan ko! Saan kami ang abutungkin ka, bruha? Saan kami nga manugot na makasidig kay di palasyo? Naturad ka, soldado! Kita aglaang noan niya ti maramidam! Kakadwa! Panaan tayo ti bruha! Panaan tayo! Sanda ka kabalan! Saan nagkimna iti para tayo? Na ito iti para ka na kayo! Saan kayo makalisi? Saan napulos? Antonia! Napatag nga Ari Norlan. Pakawanan nak no itilasod ti 20 atawan. Katyak impakpakamu kada kayo ti may papan iti maladaga nga inalak. Iti nang panawan dayjay a bruha. Inalam. Kaya't mo asawan. Iso ti prinsesa. Awan dua-dua napatag nga Ari. Ni Annalisa tinapidot ko ang maladaga. Oh, Kat iso ti anak yu iti day dinapatag, arena. Iso ti naiwawa a prinsesa. kastagayam. Napatag nga Ari. Kasayaatan no agsarita kayon nga agama. Amangan no maibuston dagiti soldado, gapo iti idadarup dayjay a bruha. Napilag tinangisit apan nakabalin ti bruha, Leandro. Wan nga rod, ngam saan tayo asumuko ken kuana? Ayo tara biton tayo.
Adun aga kadwa tayo soldado ti palasyo ti naisagmak. Nasken ang makapanunot ta iti pamuspusan. Leandro, Nasken ang maparmak tayo ti bruha. Sakbay ang maibus tayo amin. anya pamuspusan. Kertingam ko ma. Mapitlain. Di nakapurain. Tulungan na kiting agpanunot. Di nakdagdagan. Suot mo gayam nga aging gaitaday ta apulseras. Saan akayat ni Nana nga ikatagday to'y? Inagayam ti pangibilbilangam ka ni Antonia. Am-amuyo ni Nanang ko? Annalisa, siyak ti amam. Da kami itiday ti asawak aray na ti dadakal mo. Anya? Ket itiday to'y apa nagkita da. Mariknak ti naidumduma a puwersa nga agtartaray ka dagiti urat ko. Daytoyen ti panawan, tapno aramatek manan ti espada. Ket sika ti makagapo, no apay nga da naidumduma akired ko ita. Sika, Annalisa, ti anak ko ana iwawa a prinsesa. Apay ngaglamlamang kayo! Agparang kayo! Agpakita kayo! Sangwandak no kabalan nyo! Saan kayo ngaglamang? Kunak no naturad kayo! Apay nga ron! Siyak ti sangwam, bruha! Arin Norlan! Igamuti espada! Madlaw iti langam nga agamak ka, bruha. Arin Norlan! Maamak ka! Gaputa amom aday to'y nga espada ti makaparmak ka. Saan ka nagbaligi amang parmakanyak? Nga uray adakan ka na ita nga espada! Para makita, bruha! Patayan ka! Saan ka magbaligim? Insarang mo, tis! Ang subsublikan niya! Tis ang isip! Apat na kabalin nga! Arabatan kita! Sika ti matay ita, bruha. Panawanan tapno ang gibos ti kinadakas mo. Marina! Di puwersa at espada! Saan na mapalitay? Ay! Maatiwag ka! Matay ka! Nakaragragsakan ti pagarian, amak nga ari. Gaputawanan ti bruha, Prinsesa Annalisa. Amak nga ari. Malaksid nga awanan ti bruha. Nagsubli ka pa yan di ti palasyo. Kalpasan ti 20 atawan. Dakkal ti tulong tinabangonak nga ina, amak nga ari. Ni Nanang ko nga Antonia. Pudno dayta. Tano di na kainan na dan ni Antonia. Santa kumaan ang nagkita pa'y. Kat itata nakasublikan dito'y palasyo. Masigurado kung agtalinaed ton ti kinaragsak ken kinatalinaay daytoy apagarian. Manipod nga rot idin, ubing. Nagbalinen ang naragsak ti pagarian ni Ari Norlan. Gapo tamalaksid ang napaksyatdan ti bruha. Nakasubli pa yan iti palasyo, tinaiwawa a prinsesa. Bueno, obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kaya't kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo.
agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.